Na, kuv tus lub no mas cawj ua noj ua haus tshaj plaws kwv tij Hmoob, nej tos saib os, peb yuav noj qab qab hnub no na, nej pom na. Cov no ntau na kwv tij, nej pab xa nyiaj los mas ua kom peb muaj noj muaj haus li no. Zoo siab tshaj, muaj ib tug kuj muaj, kuv muaj nyiaj kuv ne. Tag nrho peb ua qhov no mas tas li. Tshaj plaws li lauj. Kib peb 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 los kuv ntawd. Kib cuaj tsaj cuaj tsaj ntawd. Nyob zoo mẹ. Nyob zoo. Nyob zoo. Sua leej. Sua leej. Sua tus. Sua tus. Kuv yog. Kuv yog. Nais Khu. Nais Khu. Niam. Niam. Tuaj ua si. Tuaj ua si. Nyob ntawm. Nyob ntawm. Kuv tus tub. Kuv tus tub. Tas li xwb. Tas li xwb. Mẹ dhau yog npaum deb, mẹ dhau npaum deb. Los npaum qhov qhia deb npaum no. Zoo siab. Zoo siab. Nej. Nej. Lub. Lub. Kuv tus tub. Kuv tus tub. Mas kuv zoo siab tshaj. Kuv zoo siab tshaj. Kuv hnov. Kuv hnov. Kuv tus tub. Kuv tus tub. Qhia. Qhia. Hais tias. Hais tias. Nej lub. Nej lub. Kuv tus tub. Kuv tus tub. Nej me npaum ceeb me npaum. Nyob zoo sua leej sua tus. Hnub no peb ob niam txiv yuav mus tom taj laj na. Yuav mus nrhiav khoom noj me ntsis, yuav yaub los ua noj. Tab tom mus taj laj na, nej tos peb mus taj laj los. Cov lub hab taj laj lawm lauj, kuv thiab kuv tus lub no tuaj peb yuav yuav cov khoom, peb xaiv cov khoom no. Kuv cia li tso xiam vim tias nws muaj lawv tsaj pob tw dhau lawm na. Saib na, kuv poj niam yuav dab tsi thiab dab tsi no na. Qhov no mas yog cov khoom hab no, qhov no na yog cov khoom hab supermarket, peb sib paub yoo hauv peb lub yos no xwb. Saib kuv poj niam nws lub hab mas muaj rau puav xyuas yam, kab cw lus, cov pa mwb lus, cov yaub cov ub cov no, muaj tag nrho. Peb mam li tuaj yuav mus ua peb noj hmo no na, nej tos saib peb yuav noj li cas na. Qab qab li os, ua ntev tshaj plaws thiaj tau noj na. Nej tos ne, kab cw no na, tus kab cw os. Kab cw, saib, ub yus, kab cw. Peb yuav ntau ntau li no na, peb tas li pab mas 15 dollar xwb, rau nyiaj kij Nplog kuj 3 xees no. Nej saib cov yaub cov ub cov no mas muaj suab yam li os. Ntsim kab tas tas na kwv tij. Peb yuav los tsev mas peb mam li ua noj ua haus rau nej saib na, zoo li cas na. Peb mus taj laj los lawm mas no peb yuav ua noj na no na. Peb, kuv thiab kuv tus lub thiab ob tug me tub ne, ob tug me tub no muaj dab tsi thiab ne? Hais tias peb yuav ua no mas peb nyaj qhaj tsis tau li os. ລວກຜັກກ່ອນ ຈັ່ງມາລວກອັນເຄື່ອງປະສົມຫັ້ນ. ເອົາໄວ້ລູກເອີຍ ນີ້ ອອ ຕູ້ຕູ້ປະອວດໃຫ້ອອ. ມາ ແຊມ ແຊມ ມີຫຍັງແດ່ລູກ ມີຫຍັງນີ້ ມີຫຍັງນີ້ນະ? ກຸ້ງ ກຸ້ງ ກັບຫຍັງອີກ? ຫອຍ ຫອຍ ຫອຍແຄງ ຫຍັງອີກລູກ? ປາໝຶກ ເອີ ອະໄລອີກລູກ? ຊີ້ນ ໂອເຄ ເອົາ ຖ້າກິນນຳກັນນີ້. ໃຊ່ເດີ ຕາໂຕເນາະ ເປັນລວກນະ. ຈະໄດ້ຜັກອັນສຸກ ສ່ວນປະກອບນີ້ເລີຍ ຊີ້ນ ຕົວນີ້ມີຊີ້ນ ເອີ ໄກ່ ແລ້ວກໍມີປາໝຶກ ປາໝຶກ ແລ້ວກໍມີຫອຍແຄງ ແລ້ວກໍມີກຸ້ງ. ເອີ ເພາະວ່າເຄື່ອງປະກອບຕົວນີ້ ອັນເຮົາມີຫຼາຍ ເຮົາກໍໃສ່ຫຼາຍ ເພາະວ່າຕົວນີ້ເຮົາຊິຕຳເຮັດຕຳມົ້ວ ເຂົາເອີ້ນວ່າຕຳມົ້ວ ຕຳມົ້ວ ອີຫຍັງຕິເປ້ ຕົວໂລເລ ຕົວນັກເລງເນາະນະ. ເອີ ບໍ່ຕົວນີ້ ອັນອີກເລີຍນີ້ນະ ມັນມີຫຍັງອີກນີ້? ຕົວນີ້ກໍມີໝາກຫຸ່ງ ໂອ້ ມີໝາກຫຸ່ງອີກນີ້ ນີ້ເດ້ ຕົວນີ້ໝາກເລັ່ນ ໝາກ ເອີ ເນາະ ໝາກຕົ້ນດົງ ເອີ ຈີຫຼືຊົວ. ແຕ່ວ່າຜູ້ໃດມັກໝາກກອກກໍໃສ່ໝາກກອກ ແຕ່ວ່າເຮົາແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ ເຮົາບໍ່ມີ ເອົາສ່ຳທີ່ເຮືອນເຮົາມີ. ບໍ່ໄດ້ແຊມໃຫ້ແດ່ ນີ້ ນີ້ ໄດ້ແລ້ວນີ້ນະ ໄດ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຊິ ได้แล้ว Twb laib lawm lauj. หลังจากแล้วเฮามาน็อกใส่น้ำเย็น น็อกใส่น้ำเย็นไว้ กินแซ่บๆ เด้อมื้อนี้เด้อ peb plaub leej uas noj, nto peb noj no na. Kuv tus hlub ua no ne, เฮาน็อกใส่น้ำเย็นไว้ Kuv tus hlub teej cawj ua noj tshaj plaws li os. เฮาจะมาลวกซี้นบัดนี้ ลวกซี้นอีก Tshaj plaws lub, hab npaum lus Hmoob mus nug, npaum lus Hmoob mus nug na, lawv ib lawv mus hauv hias na, lawv lwm no na. Kuv lub npe A Xeeb. A Xeeb, kuv lub nej na. Kuv lub nej na. Hnub no, hnub no peb noj qaub tas, peb noj qaub tas, noj qaub tas, yuav kawm, yuav kawm hais lus Hmoob ntuag, hais lus Hmoob ntuag. Tos tshaib na. Tos tshaib, tos tshaib peb na. Tos tshaib peb. เกียมลวกซี้นตอนนี้ ลวกซี้นบ่ แม่น ลวกซี้นให้สุกจักหน่อยก่อนเฮาจะเอาขึ้น ลวกซี้น ไอ้เวียนี่แนะนำตัวเองนะ ไอ้เวียนี่ Kuv lub npe, kuv lub npe Via. Kuv lub nej os, kuv lub nej os. Peb kawm hais lus Hmoob. Peb hais lus Hmoob. Hais lus Hmoob. Xeeb tau qhua mas mus nug. Lawv hauv hias mas lawv ho lwm ntham los khang me nyaj los pob kub, pob cai. Has nti, noob qai, noob qai hab, no hias maij dawm dawb no hias maij no. Koob mas no na. Laib lawm, nqaij mas laib lawm os. Koob dawb ni dawb. Kab cw qhov no na, kab cw. ลวกกุ้งนี่ เลยเฮาก็จะเอาขึ้นอีก Kab cw na, qhov no na. Koob ua hais ni koob no, tau tam no koob. Koob hab tau tam pum diav, hab peb tam muab hab na. Via kib npau lus kib npau. Koj puas noj? Puas tham koj puas noj, koj puas noj los? Noj. Xeeb ne, puas noj? Noj los? Txij hnub no mus, txij hnub no mus, peb ua noj ua haus, peb ua noj ua haus, mas peb hais lus Hmoob xwb, mas peb hais lus Hmoob xwb, xwb, xwb. Laib lawm ne, kab cw no ub yub. Tshaj plaws lauj, cua nees fab xwb lauj, vam mus dub, xoom khoom tsis dub vam mus dub. Tshaj plaws lauj no. Xeeb maiv lub. Tshaj plaws, cua nees fab. Mas mas mas. Ub yub. Pas ni, mwk ni ha. Pas mwk pas ni. Qhab lais qhab lais. Ni no mas cov pas mwk no na hu li cas ne nej na? Pas mwk khaij dawb ni dawb. Pas mwk khaij. Ze mwk. Ok. Tub hlob tub yau tuaj tib si noj kom qab qab. Hnub no kuv niam tuaj thiab ne, kuv niam koj kuj yaum tos noj xwb kuv niam no ne. Ne, me nyob yoo me, nyob yoo, nyob yoo, xyuas leej, xyuas leej, xyuas tus, xyuas tus. Kuv yog, kuv yog, Nais Khu, Nais Khu, niam, niam, tuaj ua si, tuaj ua si, nyob ntawm, nyob ntawm, kuv tus tub, kuv tus tub, Tas Lis xwb, Tas Lis xwb. Me thaub yog npaum deb, me thaub npaum deb. Los npaum qhab qhab yog de npaum no. Yoo siab, yoo siab. Nej, nej, lub, lub, kuv tus tub, kuv tus tub. Mas kuv yoo siab tshaj, kuv yoo siab tshaj. Kuv hnov, kuv hnov, kuv tus tub, kuv tus tub, qhia, qhia, hais tias, hais tias, nej lub, nej lub, kuv tus tub, kuv tus tub. Nej me npau ceeb, me npau, cus lub npau ceeb li. Pas mwk, pas mwk, pas qhab qhab. เฮ็ดทานง่ายๆเลยเด้อ มากินน้ำเดียวเด้อ มากินน้ำเดียว Qab tas tas na, kuv tus hlub no mas caij ua noj ua haus tshaj plaws kwv tij Hmoob, nej tos saib os, peb yuav noj qab qab rau no na, tau nej pom na. ບັດນີ້ຫອຍແຄງ Thib thaib mas หอยแครง qwj, qwj แครง qwj tsis ne, pwj ua yais, หอยแครง no na, pwj ua yais, pwj ua yais, qwj ua yais. Poj niam Noj Yoo na, Noj Yoo na. Nyob Yoo. Noj Yoo. Suav Leej. Suav Leej. Suav Tus. Suav Tus. Hnub no. Hnub no. Peb ua noj. Peb ua noj. Tuav qaub. Tuav qaub. Ntos nej peb noj na. Ntos peb noj. Ntos peb noj. Ntos peb noj. Tag nrho peb nees cev tam sim no mas peb kawm hais lus Hmoob na. Peb hlub hlub nej os kwv tij Hmoob. Nej hlub peb, peb yeej hlub nej thiab. Thaum twg nej khoom nej tuaj saib kuv na, ces muaj dab tsi mas haus dej, muaj dej pes haus, haus dej zoo siab lawm. Peb yuav tev cov hais khees no los? Tev hais. Cov koob xam tuab lawm, cov ib no, peb yuav tev no ne. Ok. Mas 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 mas. No, cov ປະກອບ los muaj tsi thiab, mi nyob ne ປະກອບ li na. Mi nyob ne, mi ກະປິ ມີນ້ຳຕານ ມີໝາກເຜັດ ແລ້ວກະມີຜັກທຽມ.ผักเทียม. Muaj ນ້ຳຕານ nws hais tias muaj qov tsob thiab muaj qis thiab cov ກະປິ no na. ແຊບໆ ເດີ ມາກິນນຳດຽວເດີ. Ntos peb noj. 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 Peb noj, noj Ntos peb noj. Noj tam muab ເດີ. Tuav qaub noj tam muab, tam ນັກເລງ. Qab tas tas ເດີ. ຕຳຖາດໃຫຍ່ເລີຍນີ້. Los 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 ua noj. Kuv tus lub no cawj ua noj tshaj plaws na. Tus tub ua li cas tus tub na? Cov khees mas, ok, khees. Ai Xeeb mas xoj aib lus, npam lab koj qhov me pho. Xoj aib aib. Ub, txoj ໝາກເລັ່ນ. Ub, qab tas tas kwv tij. Yog nej tuaj mas kuv mam muab kuv poj niam ua rau nej noj. Ua lub phiab loj loj tais loj loj kiag. ໝາກເລັ່ນ ກັບໝາກເລັ່ນເອົາມາຈາກສວນ. ສວນໃສ? ສວນນັ້ນ ສວນປ້າ ສວນປ້າ. ນີ້ແມ່ມານີ້ແມ່ ນີ້ແມ່ ເບິ່ງ ເຂົານອນມາກູເນຍ ຕົວນອນມາຍໍຍາ ນອນມາເນຍ ຍາມາ ມາກິນຕຳນ້ຳ. ໜູນໍ ໜູນໍ ກູເນຍ ຮະ ກູເນຍ ກູເນຍ ຕົວນໍ ຕົວນໍ ຕົວຕໍ່ເປັນນໍ ຫູຄອມລະທຸ ຄອມພະມົງແລ້ວບາດນີ້ນະ. ເອົາທາງຍາເດ້ ແມ່ເວົ້າແມ່ນະ ແມ່ເວົ້າດູບາດນີ້ ເອົາດູແມ່ ກູຕົວ ກູຕົວ ດໍຕຸຍານໍ ດໍຕຸຍານໍ ເວີຍ ລູກປະລະ ນັ່ງຖ້າກໍໄດ້ ເຖົ້ານະ ຖ້າກິນນຳດຽວ ກິນອັນດຽວ ໄອ້ແຊມ ບໍ່ນັ່ງກິນ ເພາະຖ້າມັນຕູ້ນັ່ງກິນນຳເບິ່ງ ນີ້ ບາງອັນດຽວອ່ອນຢູ່ ມັນເປັນເລີຍຊັ້ນນະ ກິນ ດຽວກໍເປັນເລີຍຊັ້ນ ໄປ ໄປນັ່ງຖ້າແມ່ເຖົ້າປານນີ້ ໄປ ໄປໂຢດຕໍ່ ຈໍ ອັນນີ້ ຕູລໍນໄປໂຢດຕໍ່ເປ້ມັນຈິ ຫຍິບກ້າຕາຄືຈິ ຫຍິບກ້າຕາຕາ ເດີ ພວກປອກອັນໄວ້ໃສ່ຕຳ ເນາະ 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 ຫຍິບກ້າຕາຕາເນີ ຕູເນັງກໍຍົງໂງ່ດວນໄດ ມາກິນຕຳ ກູລູກໜຶ່ງທັບເລີຍລູກ ຄືຕຽວ ກິນໝໍ້ລັງຕືຍົງເລີຍ ອໍ ຢອດເດຍສຳລັບຢູ່ນະ ອວນອກອວເຮົາ ປືນະ ດອໜຶ່ງປືຮາ ໂອຈາຫູເຮົາຈິລູ ແຕ່ງນອກຫຼອກກ້າຮາ ນອນຕູຕູ ຕູລະມາເຊຍຊາດເນຍເລີຍ. na. Peb kib qhov no ne. Qhov no mas hot dog. Mas mi nam npaum ni na, mi nam npaum. Muab tus tais loj los, muab tais loj los. Muab tais loj los. Peb ua ke na, nej ob kwv tij na. Tus no tij laug, tus no tus kwv. Ua ke ua tsi na, noj ua ke, mus ua ke. Kawm lus Hmoob, hian qhov Hmoob kawm hian nam kan. Nyaij mas lub tau hu hab khun phau Hmoob ntawd. Kuv lus Hmoob. Lus Hmoob hos na. Kuv lus Hmoob. Kuv nyiam hais lus Hmoob. Kuv nyiam hais lus Hmoob. Vim hais tias kuv txiv lub lub neb. Ne, nws phau vas, tus lub hav khun phau Hmoob, phau vas, phau qhoib kawm hav khun phau Hmoob, phau Hmoob kawm hav qhoib, hav phau qhoib ne. Lub npaum Hmoob na. Lub Hmoob ne. Ob tug tub no, tus no hu ua Xa Via kawm hoob mos tsib na, hoob mos tsib, hoob los hoob kiag, hoob kaub, hoob peb, hoob kaub. Mos hab ne. No ne, qab tas tas na. Soj puas qab, muab tus loj no no saj tso soj. Noj dab tsi los qab kwv tij, nto tub nto poj niam na. Poj niam mas yus yuav tus thawj tus xwb ne. Poj niam mas tsis nyuaj os. Yus hlub lawv mas lawv hlub yus thiab. Poj niam los ib yam thiab. Xoj laj cem heev cem tsis neeg na, ib yam tias lawv yog tus khwv noj khwv haus mus ub mus no lawv sab lawv nkees paub tias nej nyob tsev yeej sab yeej nkees thiab ces mas tus txiv neej yog hauv nab qhov qhuas na txhob cem no ua zoo zoo rau nws mas. Yog kuv mas ua rau zoo rau poj niam no mas lawv tsis cem kuv li os, kuv mas nyob qaj siab tas tas li lauj. ກິນຕຳມົວເດີ້ ຕຳທະເລ ຕຳມົວ ຕຳທະເລຖາດໃຫຍ່ ໜໍ່ຕຳທະເລ ໜໍ່ຕຳມົວຖາດໃຫຍ່. Ua li ua li. ມາກິນນຳເດີ້ ມາກິນຢູ່ເຮືອນນັ້ນ ໃນຄູຄຳພຸດເດີ້. Noj tom, noj tom tsev. Noj tom tsev. ໃນຄູຄຳພຸດ ໃນພູຄຳພຸດ. Ne. Laj kib los ni. Ne, no mas kuv phob, qhov no kuv phob mas twb tsis nyob lawm. Tab sis mas peb muab khuam nyob no, peb kev cai Nplog ces muab khuam nyob no mas peb los noj mov qhov no mas kuv txiv twb pom nws zoo zoo siab tias peb muaj noj muaj haus, peb muaj ຄວາມສາມັກຄີ nyob qhov no na. Ib yam noj tas peb kuj mus pw nyias pw nyias xwb mas kom txiv pom tias peb noj mov dab tsi no no mas nws zoo siab. Kuv txiv na, kuv txiv mas kuv hlub hlub, thaum kuv txiv xiam mas kuv mas tsis tau muaj dab tsi lub cev twb tau muaj nyob. Xav kom kuv tus txiv no pom tias kuv, nej zoo li cas lawm tam sim no, muaj ຄວາມທຸກ npaum cas li co na. No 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 muab pas les na qhov na, pas les pas les kua qaib. ນ້ຳປາແດກ ໃສ່ເດີ້ນີ້. ແລ້ວກະມີນ້ຳປາ. Pas dej no mas cwj cwj tab sis mas nyob ze poj niam mas ua cas cwj cwj qab ua luaj li. ນ້ຳປາ ບໍ່ນີ້ນະ. ແມ່ນ ໃສ່ນ້ຳປາເດີ້. Ub, ນ້ຳປາ ຕົວນີ້ນະ. ນ້ຳປາໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນຈະອອກນົວໆ ຕົວນີ້. Ub, qab tas tas. ຕອນສວາຍ mas peb tsis khoom mas ຕອນແລງ mas nyias kuj tuaj tuam tsev no mas thiaj li ua noj no mas ub yus qab tshaj plaws lauj. ມະນາວເດີ້. ມະນາວ qhov no na. Rau ມະນາວ thiab, ໃສ່ຫຼາຍ ສົ້ມເດ້. ເຮັດລົດຈັດມັນຈັ່ງແຊບ. ສົ້ມ ແມ່ນ. Nws teej noj ces los qab kuv poj niam no na, tab sis mas kuv mas kuv tsawg teej noj ib yam tias ບ້ານນອກ tab sis mas nws mas ໃນເມືອງ thiab mas nws tsawg teej ub teej no rau kuv thiab. Peb ntawd ແຊບຢູ່ ກະແຊບບໍ່ມື້ນີ້? ແຊບ ແຊບແນ່ນອນເດີ. ດີແລ້ວ ດີແລ້ວ ກິນນຳດຽວໄດ້ມື້ນີ້ໄດ້. ຫ້າມໄປໃສມື້ນີ້ ກິນແລ້ວລະຮຽນພາສາເຜົ່າມົ້ງເດີ. ຍັງຈື່ບໍ່ ພາສາເຜົ່າມົ້ງມີແດ່ນະ ພໍ່ຮຽນໃຫ້ນະ. ຈື່ ເດ້. ອົວ ແປວ່າແອວ. ດົວ ຫົວ ແມ່ນຫຍັງຫົວນະ? ຫົວວະ. ໂຕໂຮນະ. Tau hu. Khev di. Khev lawm. Niam. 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 Phov di. Txiv. Me di. Niam. Niam. Mws. Mws. Mws tiv di. Mws los tes tiv di. Taw. Taw. Sai taw. Khev ne, khev na, khev ne, khev na. Cam mas lawm. Cam npab. Cam npab. Hub di. Hub di. Pob nce. Nws thaib tus tub ua tso. Ntsis kab tas, tsw kab. Nej puas hnov tsw kab li os? Nej puas hnov tsw kab li? Tob ntoo, tob ntoo li na, mas hub. Tob ntoo. Xeb li, lub dej li mas, cas dej li, cas dej thev vas dav li. Cas dej thev vas dav li. Tus ni phab, tus ni. Cas dej thev vas dav. Phab nyaij. Ua loo li pom. Wow, saj plaws lauj. Mas vau mus dua saj plaws lauj. Mas vau mus dua. Niam, kuv hlub koj. Hlub tshaj plaws lauj. Cuag nas fab thiab lauj. Muaj nqaij muaj tsi tib si, muaj phom khees tib si. Tam muab. Li poom qhis thiab lauj. Qab tas tas ua noj ua haus no mas 100% li na kwv tij na. Hlub ua luaj li. Hlub ua luaj li saib na. Ne, hlub hlub zoo li no na. Peb cov txiv neej mas yeej hlub li no na, hlub poj niam na. Nws mas nyiam qhuav qhuav heev. Koj mam nyob koj no. Puas rum keb koj teej kis xeb twm no no. No, saib na, nws saj na. Kab tiag tiag, kab tiag tiag. Tshaj plaws lauj. Tab li thoj, tab li thoj toj li, thoj ngam li, thoj li. Tshaj plaws lauj. Xeb phab no. Ua tau ntau ntau na kwv tij, nej pab xa nyiaj los mas ua kom peb muaj noj muaj haus li no. Zoo siab tshaj, muaj ib tug kuj muaj, kuv muaj nyiaj kuv ne. Tag nrho peb ua qhov no mas tas li, kwv tij na, loj loj li na, tag nrho qhov no mas tas li pas mas li 15 dollar na, yuav 300,000 kib kiag na, qhov no na, 300,000 kib mas 15 dollar peb lab ib tais loj loj li no na. Ib tais loj loj no, no pab, mas li, mas li, ua, dwm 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 dwm. Mas ne, kuv niam noj thiab os. Mas mas mas, tshaj plaws li lauj. Kis peb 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 los kuv ntawd, kis cuaj tsaj cuaj tsaj. Tshaj plaws li lauj kwv tij. Kuv tsis tau los kuv noj ib. Kiag li kiag li. Mas hej, me tub, los lawm koj niam na, los peb noj ua ke os. Heev me lub, heev lawm. Nyab qhov me, noj, kuv niam los noj thiab. Kiag li, kiag li, kiag li. Ua thais hu pheej kiag li. Kiag li, koj niam noj. Heev npaum lus. Nrog peb noj mov. Nrog peb noj mov. Nej tuaj thaum twg mas peb mam ua noj, ua pub nej noj thiab na. Kwv tij Hmoob Meskas qhov twg los xij tuaj na, tuaj ua noj ua haus rau pub no. Tag nrho no mas yeej tas li pas mas 300,000 kib na, 300,000 kib mas pas mas li 15 dollar. Au noj tus lub, noj qab qab na tus lub na. Nais khu Kham Phuv mas yoo siab lawm na, ces noj ces laib noj kuj pom niam pom poj niam me tub muaj noj muaj haus no mas yoo siab tshaj plaws na. Li no tiag kwv tij, li no tiag. Kuv thiaj li xav hais tias, o, tej tus mas nyob ntawm npaj noj no mas mov twb tsis muaj noj, yog mov twb tsis muaj noj, dab tsi khab noos twb tsis muaj noj, mas yus mas muaj noj kuj tsis muaj dab tsi heev, tab sis mas luag noj no mas yus nco nco tej neeg txom nyem na. Kuv thiaj li ua kuv tus xooj YouTube kom nej pab caum pab hlub kuv mas kuv mam tau nyiaj ntawd kuv mus pab cov me nyuam yaus ntawd na kwv tij na. Tsis muaj li cas lawv muaj mij kom lawv noj tsau ib pluas mov lawm mas yoo siab lawm thiab yom. Sib hlub tshaj plaws li os ne. Kheb me, kheb pom? Puas qab? Qab pom? Qab. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag. Tus tub. Tus tub. Tus nyab. Tus nyab. Ua pub noj. Ua pub noj. Qab tas tas lawm. Qab tas tas lawm. Kib niam, Xeeb de. Qab pom? Qab tshaj plaws lauj. Qab tshaj plaws lauj. Tshaj plaws lauj. Tshaj plaws. Kib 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 kib. Kib na, qab tiag tiag kwv tij. Tus lub ua pub noj nyob lawm ne. Nyiam noj tas tas kuv. Tiam no mas yeej tsis hloov thiab mus lub tus twg lauj. Poj niam no yoo nkauj los yoo nkauj, siab dawb los siab dawb, siab yoo, cawj ua noj ua haus thiab. Tas li no tiag. No niam, tus tub li dej rau niam haus. Xeb laib npaum lus. Xeb laib laib. Qab tas tas. Los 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 los. No tiag. Yus tab tom noj qab qab li no na, tseem tshuav coob leej ntau tus ib yam lawv txom txom nyem tsis muaj noj muaj haus, tab sis mas qhov ntawd kuj yus pab tsis tau txhua leej txhua tus, tab sis mas xav kom yus muaj txoj kev tias hlub lawv, mas lus hnub tias yus tuav mus tau toj siab ces yus muaj nyiaj mas npaj cov mij cov poom pam tej mus muab lawv, cov ntaub cov ntawv mus muab lawv. Yus muaj li no koj muaj ib qho kuv muaj ib qho tuaj no mas tau pab tej neeg txom nyem tej tus. Yog tias cov caij no los mas no tshaj plaws na kwv tij na, twb tsis muaj tsho hnav li na. Yus muaj noj muaj haus no mas yus yeej noj kiag kuj qab kiag tib si mas nco nco tej qhov lawv tsis muaj ntawd. Yus muaj mas ib qho ib leeg pab ib qho pab ib qho. Yog tias kuv nyob tom teb chaws Nplog no yog ib yam tias lawv hais tias, o, tam sim no peb yuav mus pab tej neeg txom nyem ntawd, koj puas muaj li li cas no, yeej pab xwb xwb, ib leeg 50, 100,000 no yeej pab xwb xwb. Hau kib kib, mias kib kib, kib hej xeb. Kib hej xeb, kib hej xeb dawb. Xeb pom, xeb laiv laiv. Xeb pom. Xeb xeb. Mas dawb mas kib dawb xeb xeb li. Qhov no mas yog kwv tij Hmoob Meskas xa nyiaj rau kuv tias, o, koj mus yuav cov ub no los faib koj niam faib me tub me nyuam noj na, kuv thiaj ua pub li no noj ne. Mas zoo siab tshaj plaws na qhov no na. Nej pab kom kuv lawv noj no mas thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo, nej saib kuv pom kuv. No mas peb zoo siab tshaj plaws lauj no ne. Tus tub yau qab pom? ກິນ ແມ່ ຕະກຸ້ງເກີນ. ນີ້ ມານີ້ເນາະ ນີ້ເນາະ ເອົາໄປເອົາມາເລີຍ. ຕຸລູ ກູປອກກໍ ໂອ້ໂຫ ລືຍາມາ ກູມາຂໍກະກາດອກເນາະ. ເອົາອັນແຊບໆໃຫ້ເມຍກິນ ແລ້ວກຸ້ງກະແຊບໆກະໃຫ້ແມ່ກິນ. ອັນນີ້ລູກຊາຍເດີ ລູກຊາຍສອງຄົນນີ້ເດີ. ອໍ ຕຸຕູ້ ໜູກູ ຢອກອວໄວລຸ້ນເດີ ແຕ່ທີ່ຍົງເມຂໍແຕ່ເລີ່ມລົງລູເທຍ. ຕາຕາຕາ ນີ້ ແຊບຫຼາຍ. ເອົາ ຂອບໃຈເພິ່ນເດີ ຕິດຕາມນຳນະ. ລີນໍ ເສື້ອ ຢົງເຊຍເນີ ໂອໂຈນນົນເດົາເນີ thank you bye bye ຢົງເຊຍຊາເປີເນີ ເປັນນໍໝໍຈອເນີ ບ້ານນໍເນີ. ຂອບໃຈເດີ ຕິດຕາມຈຸເຮົາເດີ ມາໄດ້ມາກິນນຳຈຸເຮົາເລີຍນະ. ຂອບໃຈທີ່ມາຕິດຕາມຂອງເຮົາເດີ. ໂອໂຈນເດົາ ນີ້ ໂອໂຈນເດົາ ນີ້ປ້າໂຈ ທີ່ຮັກແລະເອັນດູຈຸເຮົາວ່າແມ່. ຂອບໃຈທີ່ຕິດຕາມຈຸເຮົາ. ຂອບໃຈເດີທີ່ຕິດຕາມພວກເຮົາເດີ. ດຽວມີຄລິບຕໍ່ໄປ. ຍັງມີຄລິບຕໍ່ໄປເດີ. ນີ້ ເອົາ ຕື່ມມື້ໜຶ່ງອີກ. ໂອ້ ເຂົ້າໜົມມາຢູ່ຮອກຕື້ ຈັບມັນເວີຍ ເປັນໃດ? ເຜັດ ເຜັດ. ນີ້ເຜັດໄດ້. ນອກດື້ນະ. ແຊບ ຫອຍແຂງ. ອາແຊມ ຂອບໃຈເພິ່ນໄດ້ໄໝ? ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈນະ ໂອເຈົ້າເນີ. ຂອບໃຈເດີທີ່ຮັກແລະຕິດຕາມເຮົາ. ໂອເຈົ້ານະມະ ໂອເຈົ້າ. ນີ້ປ້າລູເປ ນີ້ລູເປ ນີ້ລູເປ. ເປກູລູເນ ເປກູ ເປກູລູເນ. ເທຍອໍ ເລີຍຂົມເລີຍ ຜັກກາດຈອງໜ້ອຍ ຂົມນິດໜຶ່ງເນາະ. ມັນແນວມັນ ເນາະ. ແນວມັນແນວນີ້ ແຕ່ມັນແຊບເລີຍລະ. ອ້າວ ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ ເປັນນອກກໍຕາເນີ ນັ້ນນີ້ ຈີ້ເລັງນອກຕຶກຈິດຕາທີ່ຊິມາຕານທອນເອົາມາຕາລີປະມານ 800,000 ເນີ 800,000 ເນາະ ກູວ່າ ອັນ 350,000 ບໍ່ເຫັນເນາະ. 350,000 ເນາະ ປະມານລີໂກ 20 ໂດລາ. 800,000 ຈີ້. 800,000 ຈີ້ປະ? ເອົາເນີ 800,000 ຈີ້. 800,000 ຈີ້ ເນາະ. ເອົານ້ຳກິນດູ ນ້ຳກິນດູ ນີ້ພໍກິນໄດ້ນ້ຳ ກິນແລ້ວບໍ່? ໂຈ້ແລ້ວເນີແມ່. ໂຈ້ແລ້ວເນີ. ໂອ້ ຂາຕາ ເອົາ ກິນ ກິນນະ ຈີ້ຫຼັງຕື່ນນອກຈິດຕານະ ເຂົານະ. ກາດເຕຍ ກາດເຕຍລໍຕູ້ ກາດເຕຍລໍຫາຍລຸມມົງຊໍ ຫາຍລຸມມົງຊໍ ຫາຍຈີ້ ຈີ້ ທໍຖາ ທໍຖາ ລົງໂກ້ດີໄລ ລົງໂກ້ດີໄລ. ເຮົາກິນແລ້ວມັນສຸກໝົດແລ້ວ ເຮົາລວກສຸກໆແລ້ວ. ມັນກິນເຂົ້ານະ ຈະຄ່ຳ ເຂົ້າບໍ່? ເປັນຈະນອນໝໍເລີຍ. ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ກິນຂວດ ໝໍຕຸລູ ກິນໄດ້ໄໝເດີ? ກິນໄດ້ໄໝເດີ? ເອົາ ກິນ ກິນໜ້ອຍໜຶ່ງ ນອນເນຍເນາະ. ກິນໄດ້ໄໝຊີ້ນນະ ເອົາມາໃກ້ຍ່າໄວ້ລູກ. ເອົາເລີຍ ເອົາໃກ້ຍ່າ ຄັບເລີຍ. ເອົາ Kub tshis tshaj plaws qhov txiv tsis nyob lawm txiv os. Yog txiv nyob mas ub, qab tas tas li os. Tab sis mas tso hnub nws tsis nyob, nyob twg xav kom pom tias tub mas muaj noj muaj haus ko, tab sis mas tsis nyob lawm twb lawm tau yim xyoo no lawm. Zoo siab tshaj plaws nawb, bye bye, mas no bye bye. Haus dej los. Tub, ib chim mas peb kawm hais lus Hmoob na. Ua li mas, ua li, ua li. Pab noj tas peb hais lus Hmoob, kawm hais lus Hmoob mas no. Kab tas tas, kab tas tas. Ok, bye.